Minum teh sama susu udah biasa, gimana kalau tehnya dijadiin jelly dulu terus baru dicampurin sama susu? Belum pernah? Jadi sini, ayo kita buat. Pertama, masak air dulu terus dimasukin 3 kantong teh celup. Setelah dimasak dan mendidih, matiin kompor, kantong teh celup tadi dibuang aja. Terus masukin 1 bungkus agar-agar plain dan gula. Di sini jangan stupid kayak gue ya, kelamaan nuang gula agar-agarnya jadi menggumpal. Masih usaha lanjut dimasak berharap gumpalannya bisa hilang. Tapi karena nggak hilang juga jadinya disaring aja. Setelah dituang ke gelas, diamkan agar-agar sampai set. Kalau udah keras baru dituangin susu UHT. Lumayan kan nih, cara baru minum teh bareng susu. Tehnya nggak pahit, gak ada rasa manis yang dominan. Terus ada creamy-creamy dari susu. Sebenarnya diminum gini udah mantul, tapi kalau mau tambah es batu makin mantuliti. Teh jelly dengan susu udah selesai, kalau kalian suka silahkan mencoba.